Phung kaham jotono no, hwnkhe haino hai lamsogo ani channel o kha khaino jotono kaham wngnai hinwi. Hwnkhe ang tabukno bisnani kogwi phaidrop kokna musuya twtwino ma kok kha. Hwnkhe tini hwnkhe belai kheno sal naithok, ai chiri chiri hwnkhe ba kwp kwchangya kok kolmaya pura thik wngwi tongo, yang hengra bor bo kwlai tongo. Hwnkhe chini nokhla phas pharjaya kho tak se bachago hwnkhe ba ang. Hwnkhe tabuk hwnkhe nokhla pharwi nagra nang khe nokhla pharnani swkang ang nokno chini roni khum phunuk rwno phung ai chiri chiri rogo khum naikha hwnkhe bwkha swrango ta ani khe tongthogo bwkha rok. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang mwkhang rok sui nagra na swkang puila no hwnkhe pimple rok bo wngbai sukha ani mwkhango. Hwnkhe ang mwkhang rok sui phaikha aina bwskango tabuk hwnkhe ang cream rok phulwi nai paigana ta ani mwkhangni. Tabuk hwnkhe ang phaikha dogan khuluknani bagwi hwnkhe phungo chiri bachakha hwnkhe toksa rok khorang khwnangwi belai kheno aram nango ta hwnkhe dogan khuluk paigana. Hwnkhe dogano to khuluk ri paikha tabuk hwnkhe asugwi tongkha orono. Swrapsa je dogan malik phaiya sak pas phaiya ko dogan malik benjon thang tongkha. Khe tabuk hwnkhe ang dogan ni phaikha malik thangkha hwnkhe ba tabuk khe kisa nogo thangwi swkang puila tam songno nai naigrana ta. Hwnkhe ang kisa nogo thangna swkang kwkha bubar rok kuai rok phwrani kwrang thangbai gana. Simi ang guriya awang chana muchungmani hwnkhe tini hwnkhe songwi chasinai. Chwng kwnwi simi se chanai obo hwnkhe ma hwnkhe to chaya. Bo gastric rok wngjago, abo khe kisa kheno songna naikha. Hwnkhe tabuk hwnkhe bono swkang suina gana, abo tei khe songnai amo recipe saimanya hai phano tini ang songwi nai nwng bai khe song. Hwnkhe mairum bo to sui pebikha tabuk hwnkhe piyaj haching jotono ek loge ri rwsini da. Hwnkhe mo hwnkhe berem bwtwi ni bagwi twi swkang moso berem rwui boksai rwgrakha. Som bai ek loge ri rwjak. Hwnkhe yang ani awang songmani bo kuchugwi se tola romwi tongo. Sai mwlailia tini khe bwtwi gana. Khe tabuk hwnkhe elaichi ri rwsini da bahai motom mani bagwi. Omo rok khe tei bahai motom twi. Khe phantok rok bo rawi koi sui ready khai nakha tabuk hwnkhe. Rwna simi se bai khe tongkho. Tabuk khe phantok bo kisa rwsini da. Ang ani guriyani awang songmani bo bwtwi chani kha sai manliya, motom ma bahai to manwi tongkha. Khe thok thokno thokya sai se manliya, som bo ang puila phuru rwrwgwi tak thachimo se kisisa khoroi rwrw, hwnkhe bwswk jaga kwprap, bwswk jaga nangya nang tongkha, abo to sai manliya tini chaya sak. Khe mo hwnkhe to banta bwlai kwran phwrana rwmani, phantok bwtwi rogo banta rok rwi chakhe belai kheno motom hinwi rwba, hwnkhe abo bagwi kwran phwranwi narwkma tei kok bono bo ri rwsinai bo to bahai wngna bagwi simi se. Abo nugwi yok bai kha hwnkhe thok bo kisa rwkhlai ri rwsinai ta. Bemani pore teisa kholobwi tonwi gra kha, koila kho thok kwthwng bahai wngnai se hinwi. Hwnkhe yang ani phantok bwtwi songmani bo muna naikha. Tei bisi kwrwi kha, banta twrwi rijak se ang puila no. Finally, ano phantok berem bwtwi khaimani bo munkha. Thok thokno thokya no jotono comment khai sanai tapokdi. Aro rwjago thok sinai belai. Hwnkhe je ang puila phuru thok rwmani koskol je kho, yang ma se phai kol ma tongbo sio, ang to songna rwngya, waisa phano ma songya, hwnkhe tini first time songmani ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe awan songo hwnkhe ba mosdeng to tong nangnai logi o, a kwthang rok mosdeng khaikhe belai kheno thogo, hwnkhe mo muya mosdeng to miyani se narwk tonmani ang, hwnkhe asingwi bo soknwi paikha asino ro keja kaisa narwkmani tongo, hwnkhe ba abono masa rwui mosdeng khaisinai tei hwnkhe moso berma to jotono ek logi sogwi nai paikha tabuk hwnkhe tengwi nagana. Hwnkhe a mosdeng rogo hwnkhe piyaj rwkhe ang khe belai kheno thokjago ta piyaj ni taste bo machao. Hwnkhe tei moso bermani taste bo tei ani taste bo hwnkhe tei thokya de bai miliwi. Hwnkhe ani mosdeng rok khai paikha jotono thokya jotono comment khai sanani tapokdi. Mamui rok bo songbai kha hwnkhe tabuk hwnkhe kisa achugwi rest khlaigra ta hwnkhe yang mwkhango bo bothrai thaimani mar wng sukha. Phaila porikha. Sari kaham jotono no hwnkhe tini sini nogo tamo sono norok haino hai nugwi manphio hwnkhe pun bahan tong sunani bagwi twi o chomwi rwgra kha. Hwnkhe pun bahan chayani bagwi hwnkhe a sini oro tei masa pun bahan chaya tongo ta. Hwnkhe omo khe mai songwi paikha, mai rok to ready wngjak se jotono hwnkhe tabuk simi songnani bagwi tong sio. Hwnkhe swkang puila no a rok suinai pai suti rok buli pai tabuk hwnkhe ang karai baja khaisinai ta chweng khai hwnkhe ri rwkha phoncha. Hwnkhe a serka to ang kirio thogo, thok mwkhang rwchanani bagwi ta ang khe waisa rwchai paijak. Abagwi kirio ta abo rwkha hwnkhe no logi logi no hachal ma kharo hwnkhe tabuk hwnkhe bono phirogwi nagra na swkang puila no. Hwnkhe swkang puila no mangso mosola rok bului nai paigra nai. Tang hinkhe khe mosola mangso bising hapkha hinkhe se taste wngo hai ba hinkhe tabuk chwng oro rwnai. Alo to swkang puila no suwi ready khai rwjak hinkhe jira haching risum omo to paste khaijak se hinkhe dhoniya gura rok thok rok bo moso rok jotono ek logi ri rwsinai ta. Hinkhe tabuk hinkhe bono eko tei sapulwi nabai sinai ta jate bini bisingo mosola rok habwi teibo thoknani bagwi. Hinkhe ah baja khaimani munkha tabuk bono kari nasinai, hinkhe ang ah jaga no ah serma karai o tai ko sombari rwkha, kali chura hinkhe tei piyaj som swtwi aswk no rwo tei kunu riya, hinkhe omo hinkhe to mangso mui songnani bagwi karai tongkha, hinkhe bo thok uri rwkha ang, hinkhe yang kainwi kainwi mui songwi tongo, ah mui kaisa, ang khe kakai mui songnai. Hinkhe jephru phano mui songkha hinkhe ang piyaj no kaham khe fry khai nangjago, omo to tini chwng piyaj ni simi se khai songnai, hinkhe mui bwtwi bo ri rwkha, tabuk bono kutuk khe ah rwnai ta. Hinkhe yang omo hinkhe to mangso songnani bagwi ang swkang puila no tejpata no fry khai nagrana bono. Tara mosola rok rwbai sinai ta, hinkhe tabuk bono kaham khe fry khainai pai se mangso rwnai, hinkhe mangso to chwng swkang puila no mosola rok bului rwjak. Abagwi kunu rwliya. Hinkhe norok khatwi khe waisa phano songwi chakha, je songwi chaya rok chaina di. Ang khatwi kheno thokjago ta, hinkhe chwng atwi khe simi bo songwi chaya, alada style khe bo songwi chao, je ani vlog nainai rok to saimano ang bwtwi bwtwi khe mangwi songwi cha. Tabuk hinkhe bono swrapsa kholobwi tonwi rwgranai. Hinkhe twi bo kutuk kha, hinkhe ba tabuk hinkhe ano ri rwsinai, ani bo taste nokhorna nangani hinkhe ba. Koli naikhe na bwtwi jani wngkha chini puhan songmani. Twi tola se khamwi tongkha le. Hinkhe finally ani ah mui songmani bo munkha, thothono thoyo no jotono comment khai sanani ta pokdi, haiphano colour nukma bai kebo thoya hinwi sagla. Ani puhan mui songmani bo munkha, thothono thoyo no jotono comment khai sanani ta pokdi. Haiphano colour khele naithok wng tongkha do, haiphano colour naithok phano to taste to bwtwi sai ekhole he de ba khe mai chabai sai khna sing ta nongo taste bwtwi wngkha. Hinkhe ang mai rok bo chai paikha, hinkhe pun bahan mui songmani to belai kheno thokha, haiphano som kisa pabwi thangkha ta, hinkhe ah mui tong ang chai nailiya, amo bwtwi jani kha saimaliya, abo je chanai no saimansinai, hinkhe bo to thokha hinwi sao, taste bo wngkha hinwi sao. But chalak sai tongo, video sai tongo. Bagwi vlog aswkno next vlog jotoni nukman phinai and like sugum khe ta pokdi no jotono belai belai kheno hambai ano aswk khe hamjagwi support khaimani bagwi nokni hamjakmung bai chang tini aswk jora phano sok paio. Hinkhe kha khai nok ano teibo bwskango bo support khaina hinwi.